Бусалба стаг хазачу гӀиллакхех, цуьнан кӀеда-мерзаллех ду-кх АллахӀ Дала кхоьллина долчу адамах къахетар, я акхарочух, я тӀема доцучу олхазарх къахетар. Хьайн даг чохь халкъах бакъхетам балахь, хьайн долчу хӀуманца хьо комаьрша а валахь, хьайн сица вехаш ву-кх хьо, кхачаме долу хьал ду-кх хьоьгахь дерг. Дала кхоьллинчу халкъаца шен сица комаьрша хилар харж хилла Делан дикане дог догӀуш болчу дикачу наха. Царех цхьаъ ву Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девешин Абу ТӀалибан кӀант, ЖаӀфаран кӀант Ӏабдуллахь, Дела реза хила цунна, Делан Ӏаламехь ша комаьршаллица гӀараваьлла хилла волу. Деношца цхьана дийнахь кхечу махка вахана хилла иза. ГӀалин урамашкахула схьавогӀуш волчу Ӏабдуллахьна гина хиллера цхьана бешахь хурманаш тӀегулъярца болх беш волу, и беш йолчу элан долахь волу Ӏаьржа лай. ТӀевеара цуьнан элан кӀант шен карахь ши чӀепалг дахьаш. Цуьнгара ши чӀепалг схьа а эцна, и даа охьахиира и лай. Мацалло хьовзийна долуш, хьаста а делла герга деана цхьа жӀаьла шена хьалха хьаьвзича, шен карара цхьа чӀепалг цунна дӀаделира цо. Сихха и дӀакхаьллина а даьлла, шозлагӀа гонах хьаьвзира и, цунах къа а хетта, и дицина чӀепалг цунна дӀа а делла, шен болх бан дӀахӀоьттира и лай. Иза лайно динчух чӀогӀа тамаш бина ойланашка велира ЖаӀфаран кӀант Ӏабдуллахь. Улле тӀе а вахана хаттар дира цу лайне: «ХӀай ялхо, айхьа дийнахь бинчу балхах кхача мел ло хьуна элано?» – аьлла. Лайно жоп делира: «Ши чӀепалг ло-кх шена», – аьлла. «Хьайн дийнахь ши чӀепалг бен кхин луш а ца хилча, и шиъ жӀаьлена дӀа хӀунда делли ахьа?» – аьлла, хаттар дира Ӏабдуллахьа. Лайно элира: «ЖӀаьлеш лелаш, я уьш хаалуш мохк ма бацара хӀара, амма тахана и жӀаьла шена гонах хьийзаш дайча, шена хиира-кх, мацалло хьовзийча бен и ца деаний, цундела шен сица харжам хилира шен и ши чӀепалг цунна дӀадала». Ӏабдуллахьа хаьттира: «Биъна кхача а боцуш, меца ма ву хьо. Кханалерчу кхача схьалучу хене валлалц меца а волуш буьйса яккха ца еза хьан?» – аьлла. Лайно гучудаьккхира: «Ген меца хилархьама сатухур ма дара шега, са меца ца хилчхьама. Оцу жӀаьло и ши чӀепалг дӀакхаьллича, са дуьзира хьуна шен. И меца доций хааро син кхача бина хьуна шена», – элира цо. Шен дегӀе бехк боккхуш санна, ша-шега элира Ӏабдуллахьа: «ХӀай ЖаӀфаран кӀант Ӏабдуллахь, нахана моьттура хьо чӀогӀа комаьрша стаг ву, хьол комаьрша-м шен долахь хӀума а доцуш волу и Ӏаьржа лай ма хилла». ТӀаккха вахана Ӏабдуллахь и лай долахь волчу элане элира: «И хьайн лай вохкахьа шена», – аьлла. Элано элира: «Лайш дуккха а ма бу шен, къаьсттина и лай эца хӀунда лаьа хьуна шегара?» – аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллахьа дийцира шена гина сурт, шена дайна хьал. Цо билгалъяьккхира и лай шена эца лаар Ӏалашо, и лай волче хьалхавигча шен болу лаам, и беш шена эца лаар, оцу лайна и совгӀатана елла шена лаарехь шен сецна йолу ойла а. Эххетар совдаьлла, къинхетамца вистхилира эла. Оцу лайно цхьа дика хӀума дар бахьана долуш, и паргӀатоне ваккха а, и маьрша хилийта лаам совбели-кх хьан. Амма хӀора дийнахь и тамашийна дика белхаш цуьнга гуш боллушехь, само а ца еш, бакъонах дӀа а хьаьвзина, наб кхетта, ма бӀаьрзе хилла-кх ша. Ша Делаца чӀагӀо ярца тоьшалла до хьуна, хьо теш волуш, и лай волче хьалха а вити-кх ша. И хурмане беш совгӀат дина, цунна сагӀина а елли-кх ша аьлла, и лай маьрша а ваьккхина, оцу хурмане беша и да а вина, и ваха хаийна хиллера боху элано. Ма дукха беркат хьарчийна оцу лайх Ӏабдуллахь цу махка кхачаро. Ма хаза, хьекъале масал дитина цара, адамашца а, акхарошца а къинхетаме муха хила веза гойтуш. Веза хила волу Дела къинхетаме хиларца шен дуьхьа дина долу хӀума зен дойуш ма вац. ХӀокху къинхетаме долчу дийцарехь хир долу беркат, ял, мел ЖаӀфаран кӀант Ӏабдуллахьана хуьлийла. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала тешаме гайта а, машаре хьовза а, вовшашца къинхетаме хила а ша реза волу кхетам лойла вайна.